Ite itu aha tu jua sal te tai stroke kuri kena ahishe. Tai tu choli bole bi napari kena ahishe. Moi yate massage kuri di kena tai tu bhal hoi jai. Aro bhal hoi kena ite tu tai kun bi itu stroke hoise bole nokobo. Ite ekdum poila kinika ase, enika he hoi ase. To tai yate aji ahishe, ki karone ahishe, tai itu ami, tai tu kidney te stone ase, 9 mm. Itu dawai lobo koi kena ahi ase. To itu moi tai laga itu video kura ase duijon. Kile mane itu jua sal te hoile tu tai cholibo bi napare. Aro bhal nohoi kena ahishe. Hoile bi bhal hoi kena ite tu kun bi itu stroke ase itu nokobo. Iman bhal hoi jaise. Aro ite tu yate tai stone kidney te 9 mm ase. Moi tai laga report bi saise. Itu pura itu duita ase. Itu pura moi itu dawai di kena tai jabole hoi ase. Itu jua sal itu video kura tu ami itu phone tu hang hoi jaise. Enika hoi kena itu aji bi itu kurila ase tai aha pura. Itu karone tai bi kotha kiba kobole thakile tu kobole dibo. Acha, bishi dhonyobad ase. Aji ami jua sal te ahisile, ahi kene apni logote dawai loi kene malis kuri kene ami poila stroke, ami to choi bar stroke hoise, six bar na, six bar stroke hoise, hoile bi etu hospital te thaki kene etu ahise hoile bi pura bhal pa nai, aru bhal nohoi kene yate ahisile, apni hath pura malis kuri kene moi pura bhal hoi jaise, etu pura Isor ke aru apni ke bi bishi bishi dhonyobad, thanks diya. Aji tai etu dawai loi kena jabole hoi ase. Etu pura moi etu tai logote etu video kurila ase. Kile mane etu tai kidney stone ase. 9 mm duita ase. Tai report loi kena ahise. Etu moi saise etu stone tu ase. Aro etu moi dawai di ase. Aro tai etu loi kena jabole hoi ase. Etu karone moi tai logote etu video kuri kena he hali lo ase.